الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهاية، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. قيامه تعالى بنفسه. Sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala secara hukum akal adalah yang kelima, قيامه تعالى بنفسه. Mukhalafah sudah semalam lah. قيامه تعالى بنفسه. Artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Itu lalawanannya. Maksud berdiri dengan sendiri, Allah kawa dengan sendirinya tanpa dibantu oleh siapa pun dan oleh apa pun. Dan yang kedua, Allah Ta'ala itu memiliki dengan sendirinya, bukan karena apa pun dan siapa pun. Itu yang disebut قيامه تعالى بنفسه. Kawa dengan sendirinya, bukan dibantu siapa pun dan apa pun, baisi dengan sendirinya, bukan karena siapa pun dan apa pun. Sebab kalau kita kawa dibantu oleh siapa pun atau apa pun, itu makhluk. Kita baisi karena siapa pun atau apa pun, itu pun juga makhluk. Sedangkan Allah mukhalafah lil hawadis. Maka Allah bila baisi, memang baisi dengan sendirinya. Dahulunya kada didahului oleh permulaan. Sidin kawa, kawa pun dengan sendirinya, tanpa didahului oleh kada kawa. Kalau makhluk, kawanya asalnya kada kawa. Baisinya asalnya kada baisi, itu makhluk. Nah, kalau Allah kadada, asalnya kadada tuh kadada. Memang sudah kawa sejak ajal, sejak dahulu, dan memiliki pun sejak dahulu jua. Itu yang disebut sifat قيامه تعالى بنفسه. Kada sama dengan baisinya makhluk dan kada sama dengan kemampuannya atau kawanya si makhluk. Kemampuan Allah, sidin kawa itu secara garis besar terbagi dua, yang kawa kita lihat dan kita rasakan serta kita dangar. Pertama, Allah mampu maadaakan segala sesuatu. Nah, jadi kemampuan Allah maadaakan segala sesuatu memang قيامه بنفسه, kawa dengan sendirinya, kada dibantu oleh siapa pun dan apa pun. Jadi pertama, kemampuan Allah Ta'ala itu secara garis besar yang paling nampak, sidin bauulah. Nah, kemampuan sidin menjadiakan segala sesuatu. Satu. Imbah nintu pulang kemampuan Allah yang kawa dengan sendirinya ini, yang kalihatan oleh mata, yang juga sangat nampak adalah sidin malawasakan ulahannya. Langit imbah diulah, dilawasakan adanya saumur dunia. Bumi imbah diulah, dilawasakan adanya saumur dunia. Kita imbah diulah, dilawasakan saumur sesuai yang dikehendaki Tuhan. Ada 30, ada 50, ada 60, tergantung kehendak Allah. Nah, maka seluruh alam semesta diadakan oleh Allah yang bersifat قيامه بنفسه. Dan seluruh alam semesta, termasuk kita, dilawasakan oleh Allah yang bersifat قيامه تعالى بنفسه. Maka pemahamannya, Allah menjadikan segala sesuatu dengan kemampuan sidin semata-mata, bukan karena bantuan siapapun atau karena sandaran apapun. Murni mutlak kemampuan sidin semata-mata. Bahasa Arabnya wahdahu, sidin haja yang saurangan yang bagawi maulah segala sesuatu. La syarikalah, kadada yang manggani'i. Nah, satu, imbah nintu pulang malawasakannya yang ada menjadi adanya lawas, tergantung sesuai dengan kehendak Allah, itu pun sidin jua saurangan. Kadada yang membantu, kadada yang menggani'i, wahdahu la syarikalah. Murni karena kemampuan sidin. Kadada yang menolongi. Nah, ini yang disebut qiyamuhu ta'ala binafsih. Kita ada bacungul. Imbah bacungul, kada dilihatakan seadanya. Dibantu tarus-manarus, diberi rejeki tarus-manarus, dipelihara tarus-manarus. Nah, memelihara, membantu, memberi rejeki itu supaya kita secara hukum adat ada lawas di dunia. Nah, yang membantu, memelihara, memberi rejeki itu Allah. Wahdahu la syarikalah. Sidin haja jua yang saurangan, la syarikalah, kadada yang menolongi sidin. Nah, kenapa kadada yang menolongi sidin? Wajar, karena seluruh yang lain dari sidin makhluk. Itu logikanya. Wajar sidin hanya satu-satunya yang bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, maka itu masuk akal, hanya sidin yang maadakan dan hanya sidin yang malawasakan adanya nintu. Kadada yang membantu karena selain dari sidin makhluk. Arti makhluk dijadikan jua. Arti dijadikan jua hanyar bacungul, hanyar kalihatan, makhluk jua aja kita. Nah, dalilnya, dalil bahwa Allah bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih pada menjadikan segala sesuatu, qiyamuhu ta'ala binafsih pada malawasakan segala sesuatu. Arti malawasakan itu tadi menolongi, memberi rejeki, memelihara. Nah, itu sidin haja saurangan qiyamuhu ta'ala binafsih, tanpa bantuan siapapun dan apapun. Nah, ini dalilnya ada badalil. Firman Allah Ta'ala, "Innallaha," sesungguhnya Allah. Itu huruf taukid, artinya bubujuran nah. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu laghaniyun 'anil alamin, kada bahajat lawan makhluk. Laghaniyun 'anil alamin, bujur-bujur sugih, kaya dari segala bantuan apapun dan siapapun. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Maksudnya kada bahajat. Kenapa kada bahajat? Karena makhluk ini memang makhluk. Khuliqa, diciptakan. Khuliqal insanu dhaifa, lemah. Nah, itu dalilnya. Sedangkan dalil akalnya sudah kawa kita memaham. Kaya apa Allah Ta'ala handak minta tolong lawan makhluk, makhluk haja hanyar diulah, hanyar dijadikan, dan makhluk tadi ditolong tarus. Kada mungkin kita minta, kita haja misalnya kuitan nih, bisi anak, anak kita yang maharagu. Secara hukum adat, abah mamanya yang melahirakan, ya kalo. Secara hukum adat nih, kita pulang, mamanya yang melahirkan, ada abahnya, ya kalo. Abahnya parutnya aja yang ganal. Nah, imbah nintu, imbah keluar, abah mamanya maharagu. Kada bisa baapa-apa jua nintu, dimandii, dipupuri, dibajui, segala macam. Nah, kawalah si abah mama ni secara hukum akal minta tolong lawan bayi yang hanyar keluar ni nih. Ambilakan pang aku nak, yang mudah aja, sinduk tuh ke dapur. Suruh berjalan kawalah yang hanyar keluar ni nih? Kada kawa. Apalagi nak ikam beusaha lah mencari nafkah, nyaman sagan kuitan, kada kawa jua. Nah, itu logikanya tuh. Sama nang kaya alam semesta ni diciptakan. Maka wajar Allah tadi bujur-bujur qiyamuhu ta'ala binafsih. Sidin bujur-bujur kawa, bujur-bujur sugih, dan sugihnya sidin sendirinya, bukan karena siapa-siapa, bukan karena apa-apa. Karena itulah seluruh yang ada ini dimiliki oleh sidin dengan sendirinya. Karena sidin yang menjadiakan, sidin yang memelihara. Nah, ini yang disebut qiyamuhu ta'ala binafsih. Contoh supaya mudah dipaham lah. Kita beisi keyakinan Allah Ta'ala menjadikan segala sesuatu, termasuk mengabulkan hajat kita. Ya kalo, Allah yang mengabulkan hajat kita. Nah, maka dalam ilmu tauhid wajiblah kita itu memintanya hanya kepada Allah. Sebab hanya Allah yang menjadikan segala sesuatu, termasuk menjadikan kabulnya hajat kita. Nah, lalu itu keyakinan ngarannya. Lalu Allah mengabulkan hajat kita. Napakah hajat kita? Kita handak berdiri itu hajat jua. Handak beduduk hajat jua, handak bukah hajat jua, handak sampai ke tempat sesuatu hajat jua, handak supaya nyaman bakamih hajat jua. Artinya keperluan kita. Nah, seluruhnya itu Allah yang mengabulkan. Nah, itu keyakinan ngarannya. Nah, lalu Allah mengabulkan seluruh hajat makhluk ini dua caranya. Lah. Nah, pertama, bisa Allah menggunakan sabab. Yang kedua, bisa Allah kada menggunakan sabab. Allah ni membari sesuatu lawan kita atau mengabulkan hajat kita, dua caranya. Secara hukum yang sudah terjadi ini nih, yang kelihatan ulih urang ahli tauhid menganalisa. Oh, jar urang ahli tauhid nih, sekalinya Allah Ta'ala tuh bila mengabulkan hajat, memberi kepada makhluk sesuatu, bisa memberi rezeki, memberi kesehatan, memberi kemudahan, macam-macam, atau memelihara, itu dengan caranya dua. Bisa menggunakan sabab Allah Ta'ala, bisa kada menggunakan sabab. Misal, kita garing, lalu handak minta sembuh lawan Tuhan. Nah, Allah sudah kita yakini bahwa hanya Allah yang menyembuhkan sakitnya kita. Itu keyakinan sudah, kada kawa dirubah tuh, sampai kiamat kada berubah. Nah, cuma Allah menyembuhkan garingnya kita ini dua caranya. Bisa sidin menggunakan sabab, bisa kada menggunakan sabab. Maksudnya, bisa dulu mahadangi kita, maliwat kita baubat dulu ke rumah sakit, ke puskesmas, ke sana kemari baubat dulu. Minum, mauntal ubat berapa bigi segala macam. Ada yang mulai ubat yang paling halus sampai yang kaya kaminting ganalnya. Nah, hanyar Tuhan manjulungi sembuh. Bisa nang kaya itu, dan itu fakta. Bisa jua kada baubatan timbul sembuhnya. Garing tuhuk, kada baubat. Dikajuti ulih yang bini, takajut-kajut, hilang penyakit. Bisa jua nang kaya itu. Kada basalang baubat tuh. Nah, bisa jua, itu pun bisa terjadi jua. Bisa terjadi. Mati, itu jua, mati itu julungan Allah kepada kita. Bisa ada sebab garing, bisa kada maliwat sebab garing. Nah, itulah fakta yang terjadi yang sudah dilalui dan kita melihat benar itu kejadiannya. Ya kalo? Nah, lalu apabila kita sudah paham Allah mengabulkan hajat kita dua caranya, bisa bersebab atau kada bersebab. Yang kedua, apabila Allah mengabulkan hajat kita dengan sebab, di sini yang wajib kita perhatiakan, barasihi etikat bahwa Allah bila mengabulkan kita menggunakan sabab, Allah tetap bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, kada bahajat lawan sabab. Nah, di sini bila Allah tuh mengharuskan atau mentakdirkan kita sembuh meliwat dokter yang mengobati, tetap Allah tadi bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, sanggup menyembuhkan penyakit kita walaupun kadada dokter. Nah, di sini yang kita disuruh memberesihi etikat kita. Jangan sampai kita bisi keyakinan rusak. Kita menganggap dokternya pang spesialis, ubatnya pang patin, sehingga aku sembuh. Nah, kalau sudah beisi anggapan nang kaya itu, itu sudah di luar dari etikat yang bujur. Nah, ada jua orang tetap yakin Allah yang menyembuhkan, cuma hati ini bersandar kepada dokter, ada jua nang kaya itu. Nah, maka kita belajar bahwa Allah wajib bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, memberesihi etikat hati yang kada beresih, yang rusak gara-gara kita menggunakan sabab itu. Jadi waktu kita menggunakan sabab, Wajib kita model kaya bapandir badahulu lawan Tuhan. Caka ibarat kita ni garing minum ubat. Nah, jar kita, "Ya Allah, ulun minum ubat." Nah, samata-mata menjunjung perintah pian. Karena bila urang garing disuruh minum ubat, disuruh baubat, samata-mata menjunjung perintah pian. Amun kesembuhan dari pian, bukan dari ubat. Nah, bapandir badahulu, disaluk badahulu hati, supaya hati jangan basandar kepada ubat. Walaupun kita bisi keyakinan yang menyembuhkan Allah, kadang bisa secara halus hati ini basandar lawan ubat. Satu, nang kaya itu. Bapadah badahulu. Misal pulang kita misalnya bedagang, ya kalo, rami bedagang. Nah, badahulu kita bapandir lawan Tuhan supaya hati tadi barasih dari etikat yang salah. Jangan sampai kita maanggap daganganku pang ganal, langkap, rami, lalu aku sugih. Nah, tu kada boleh jua nang kaya itu. Jadi badahulu kita bapandir, badahulu lawan Tuhan. Ya Allah, ulun badagang, walaupun rami segala macam secara syariat, itu murni semata-mata menjalankan perintah pian haja. Sedangkan hasilnya, atau ulun tadi banyak bisi harta, sugih, itu seluruhnya dari pian, bukan karena ganalnya toko. Ha, badahulu nang kaya itu. Ini yang disebut mambujurakan etikat ngarannya. Nah, apabila kita sudah beisi keyakinan yang bujur, jar kita lah, hanya Allah yang mengabulkan hajatku. Satu. Yang kedua, Allah mengabulkan hajatku dengan dua cara. Kadang kala pakai sebab, ada kalanya kada pakai sebab. Tetapi 99% pakai sebab. Bahkan Allah di Quran memadahkan, "Likulli syai'in sababa." Segala sesuatu ada sebabnya. Berarti sudah hampir 99,99,99, Allah mengabulkan hajat kita ada sababnya. Urang pintar sabab cangkal balajar. Nah, urang banyak baharta sabab himat cangkal manabung. Nah, apalagi sambatannya nintu nah, yang secara hukum adat tuh, itu kebanyakannya sudah nang kaya itu. Tetapi kita tetap berkeyakinan, seandainya Allah menggunakan sabab, tetap Allah kada bahajat dengan sebab. Adakah sebab, kadadakah sebab, tetap ai Allah Ta'ala baisi kemampuan mengabulkan hajat kita bukan karena bantuan dari sabab itu tadi, bukan juga karena pertolongan atau caka ibaratnya itu kerjasama antara Allah dengan sabab. Nah, kada. Nah, bisa jua kita berkeyakinan, napang misalnya nang kaya inilah, nang kaya kita tuh lah, kada makan. Ini nasi pang, ini sambatnya kada makan misalnya. Nggih. Kada makan, lapar parut pian. Seharian kada makan, karasaan lapar. Tarusakan, isuk kada makan pulang, karasaan banar laparnya. Bahkan sampai yang cacing tuh unjuk rasa inya mencucuk-cucuk ke parut. Nah, karasaan. Imbah dibawa makan timbul kanyang. Isuk pulang lapar, bawa makan timbul kanyang pulang. Isuk lapar, bawa makan timbul pulang kanyang. Nah, imbah dibawa makan timbul kanyang. Kaina kita bisa beisi parasaan. Jangan-jangan, nah ini bagi urang mun kada belajar sifat 20. Yang parah banar nang kaya ini, jangan-jangan yang manganyangi ini nasi. Nah, itu parah banar tuh. Ada jua yang kada parah, cuma tetap kada bagus. Tetap merusak etikat. Jangan-jangan Allah Ta'ala nintu bakarja sama lawan nasi, manganyangakan parutku. Buktinya, mun aku kada makan, kada kanyang. Nah, bujur ai Allah Ta'ala yang mengabulakan hajatku, kawa kanyang. Tapi mun kada ada nasi, kada kawa jua. Buktinya sidin mahadangi kita makan dulu. Hanyar menjulungi kanyang tuh. Nah, itu pun etikat yang salah jua. Yang bujur pang, adakah nasi, kadadakah nasi, bila Allah bakahandak kita kanyang, jadilah kanyang. Lalu kanapa jar bila makan hanyar kanyang? Memang sudah kaya itu kahandak Tuhan. 99,99,99% Allah memang bakahandak mengabulkan hajat kita berupa kanyang tadi, imbah kita mauntal nasi. Nah, paham ai lah? Maka kita waktu mauntal nasi jangan tahijab lawan etikat yang bujur. Jar kita, "Ya Allah, ulun mauntal nasi nah, paham ai ulun, pian jua ai yang memberi kanyang ni, pian jua ai. Pian jua ai, kada nasi pang. Cuma ulun makan ini sasuai perintah pian. Pian pang tabiasa sudah bila memberi kanyang imbah ulun mauntal nasi. Bila ulun kada mauntal nasi, pian kada mau menjulungi kanyang. Nah, kaitu kita bapandiran lawan Tuhan badahulu. Ini ubat nah, saraup handak pian makan sudah. Saraup ubat. Ya Allah, paham ai ulun. Cara pian bagawi itu paham banar. Pian tu manjulungi ulun sembuh nintu, mahadangi ulun apa, mauntal ubat dulu, walaupun pian kada bahajat lawan ubat, padahal ubatnya cakanya kadada gin mun pian menyembuhkan, tetap ai kawa pian menyembuhakan. Cuma pian bakahandak nang kaitu sudah, maka itu Tuhan ai nah, cakanya pian kada menyuruh ulun minum ubat, ubatnya ulun tawakan ka muha dokter sudah. Saking sariknya ulun. Karena ubatnya kalalarangan. Sabigi 5 juta, saraup 100 juta. Cakanya pian kada menyuruh ulun minum ubat. Lah, cakanya pian tu kada menyuruh minum ubat, ulun tawakan ka muha dokter sudah. Ulun ulah bom meletup. Nah, tapi karena pian menyuruh ulun minum ubat, pian aja menyuruh nih. Padahal ulun tahu ai pian cakanya kada diubat kan tahu ai pian menyembuhkan. Cuma pian menyuruh. Ya Tuhan, nyawa handak tahulah aku kanapa menyuruh. Nah, supaya nyawa bujur-bujur urang suruhan. Urang suruhan itu bahasa kitanya, bahasa Arabnya hamba. Nah, maka ujar guru bahari, kanapa kita mau sembahyang? Hamba, urang suruhan. Nah, kanapa mau baubat? Hamba, urang suruhan. Maka bahasa Arabnya lillahi ta'ala, disuruh Tuhan pang. Padahal kita manggawi sabab ni kada merubah lawan etikat kita, karena kita sudah belajar qiyamuhu ta'ala binafsih. Allah mengabulkan hajat kita kawa dengan sendirinya, bukan karena apapun dan siapapun. Apapun itu termasuk ubat, sabab dan lain sebagainya. Paham ai lah sambungannya pulang. Setengah jam lagi kita malam ini. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, nah, yang beriman bahwa Allah bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, yakin, mu'taqid, apa adabnya? Bahwa ia menyatakan hajatnya dan kefakirannya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adanya. Kita ini kan fakir. Biar kita kada bapadah fakir gin, Allah tuh tahu aja sudah kita tuh fakir. Cuma kita disuruh baucap. Supaya apa? Karena Allah katuju mendengar suara kita. Nah, padahal Allah tahu aja kita tuh sudah fakir. Jadi bila kita bahajat segala sesuatu, memang kita bahajat. Nah, mintanya tuh lawan Tuhan. Bahajat sembuh, minta lawan Tuhan. Pabila minta lawan Tuhan? Waktu minum ubat. Supaya apa? Supaya ubat jangan mendinding etikat kita lawan Tuhan. Waktu kita handak ka Banjar, bahajat lawan Tuhan supaya sampai. Pabila? Waktu babuat di mobil Alphard. Babuat di mobil Alphard, kita bapadah sudah Tuhan, "Ya Allah, ulun bahajat lawan pian sampai ke Banjar." Waktu kita baurut, tasilahu, langsung kita bapadah lawan Tuhan, "Ya Allah, ulun bahajat lawan pian supaya ulun ampih tasilahu." Pabila bahajatnya, bapadahnya pabila? Waktu batamuan lawan tukang urut. Nah, jadi seluruh sabab kada mendinding etikat kita lawan Tuhan. Walaupun sabab digawi, jangan kada digawi. Bila sabab kada digawi, badosa. Badosa. Sabab kita masuk surga, lima waktu dikerjakan. Kada kawa kada digawi. Walaupun secara hukum etikat, lima waktu ini kada ada bisi kekuatan untuk memasukkan kita ke dalam surga. Tetapi yang memasukkan kita ke dalam surga, rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah. Tapi kenapa kita menggawi? Nah, supaya kita waktu menggawi lima waktu jangan tadinding lawan Allah, waktu kita menggawi kita pelaporan jua lawan Tuhan. Ini disuruh melapor. Ya Allah, ulun melapor lawan pian, ulun paham banar yang memasukkan ke surga pian, lain lima waktu, tapi ulun menggawi ini karena urang suruhan semata-mata, lillahi ta'ala. Maka di sini cirinya, jadi kita ciri bahwa kita sudah bujur-bujur hanya berharap kepada Allah, hati ini hanya i'timad kepada Allah, cirinya satu lah. Bila cirinya kadada kena, berarti kita balum bujur baiman lawan qiyamuhu ta'ala binafsih. Apa itu cirinya? Nah, kena diuji Tuhan. Wayah kita baubat, ubatnya ada, dokternya ada. Nyaman ai kita baucap, "Ya Allah, ulun baubat nah, sembuhkan ulun. Ulun baubat nini ka dokter ni karena semata-mata menjunjung perintah pian. Kesembuhan datang dari pian, nyaman ai baucap. Dokternya ada. Suatu hari dokternya seikung-ikung kadada, matian karena corona berataan. Misal. Nah, ada seikung masih hidup, tapi di Kutub Utara jauh banar. Dokter yang sesuai penyakit kita nih. Ubatnya kadada jua. Habis ubatnya, pabriknya tabakar karena unjuk rasa. Habis tabakar berataan pabriknya. Di pasar kadada bajual. Diembargonya pulang oleh Donald Trump, kada kawa lagi ubat jalan. Nah, lalu saminggu sudah kita kada minum ubat. Maka ujar dokter, sehari aja kada minum ubat, drastis kesehatan. Sekitar seminggu sudah kada minum ubat nih. Nah, di situ katahuan ujian dari Allah. Bila kita putus asa dari rahmat Allah, berarti kita kada bujur-bujur baiman dengan qiyamuhu ta'ala binafsi. Apabila kita kada putus asa dari rahmat Allah, itu yang bujur-bujur baiman. Jar kita santai aja, ubat kadada kada apa-apa. Sebagaimana waktu ubat dahulu aku bakayakinan Allah yang menyembuhkan, sekarang ubat kadada, makin kacak banar kita lawan Tuhan. Ini orang ahli tauhid. Makin tapulipit, makin kacak banar lawan Tuhan. Tapi mun inya kada paham tauhid, katika tapulipit, iman malacung. Waktu ada ubat, inya maanggap ubat yang menyembuhkan. Pas kadada ubat habis, lalu ai inya baucap, "Mati jua aku." Nah, iman malacung, "Mati jua aku, mati jua aku." Sebabnya baanggapan pang, lagi asal ada ubat, ubat yang menyembuhkan. Ketika ubat kadada, lalu inya putus asa, "Mati jua aku, mati jua aku," ujar. Paham ai lah? Jadi cirinya satu, kena kita diuji oleh Tuhan. Apabila sebab itu kadada di diri kita, kaya apa perubahan, berubahkah hati kita atau makin kacak kah lawan Allah Ta'ala? Waktu ada ubat, kita mangacak Allah Ta'ala. Kadada ubat, makin kacak lawan Tuhan. Nah, ini yang disebut iman yang beriman sempurna. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.